Ӕз хохаг дӕн. У маргъы хсырау стӕм фырдзырд лӕг уым, ӕгъдау скӕмӕ баназ. Фӕлӕ Хуыцау, дӕумӕ кувӕг стӕм фыдӕй фыртмӕ ӕмӕ нын бакӕн ахъаз. Мӕн уый фӕнды, кӕд царды фос у лӕг, кӕд сыджытӕй ыстоны билцъау рухсмӕ, уӕд-иу ын Хуыцау мауал кӕн хӕлӕг рӕстаг цард дӕр, ӕфтауын хор йӕ мусмӕ. У не намонд нӕхи аххос, лӕуу рӕвдз, у денджыз цард зонденгуырӕн йӕ рӕстӕг, фӕлӕ уӕддӕр лӕги фидау ӕрдз ӕмӕ йын Хуыцау бахай кӕн дӕ хӕрзтӕй. Мӕнг кады хъӕр. Егъау барты бынат. Йӕ тарфыны дӕр раууатмӕ кӕй тӕрынц, уый баст ӕрдзӕн къӕйдур хохы хъуына, фӕлӕ йӕ ма взар хицау уый уӕлдӕрӕй. Кӕмӕн судзы йӕ тугдадзинты арт, стонг бирӕгъау зыд ӕмӕ кӕрӕфӕй, О стыр Хуыцау, уый дӕр у дӕ бар ӕмӕ йӕ бафсад хурцулӕн йӕ тӕфӕй. Лӕгӕн йӕ хъӕнтӕй къаддӕр у йӕ зонд. Цыбыр къух у ӕххӕст хорзӕй дӕр царды, фӕлӕ ды ма скӕн. Уый дӕр у дӕ бон ӕмсӕр лӕгтӕ, рӕстуд ӕмӕ мӕнгардӕй. Пырх лыстӕнау нын иумӕйаг у зӕхх, ӕппӕт адӕмтӕ уӕнт ӕмдзӕрӕн Ирӕн. Цы лӕг бамбӕхса сау дзул ӕмӕ цӕхх? Фӕхӕрын сӕ кӕн уымӕн Хуыцау. Бирӕ.